Posachedwapa tikuonesani interview imene acheza ndi mkulu wa MACRA, a Daud Suleiman, makamaka pa nkhani zikuluzikulu zimene zikumveka kuti iwowa akufuna agule machine ogwirisira ntchito, makamaka popanga handle zinthu zimene zili zofalitsa mauthenga aboza. Kutheka inunso munali ndi mafunso osiyanasiyana. Takhalani pompo pamene a Times akuwafunsa mafunso amenewa kwa Daud Suleiman lero lino pa 25 January 2025. Kulandireni kulikonse kumene muli nthawi ino. Langa dzina ndi Tawanga Sabola, kulandirani ku program ya Time Exclusive pano pa Times. Ndinene kuti I'm sitting in for the usual host of the program, Brian Banda, who is feeling a little bit under the weather. Amatipatsira program imeneyi ndi a Rainbow Paint. Ndikufuna ndikuonetsereni mlendo wanga mu programu yathu ya lero. Mlendo wanga mu programu yathu ya lero ndi mkulu wa bungwe lija la MACRA, Director General wa MACRA, a Daud Suleiman. A Suleiman, tikulandireni program imeneyi. Zikomo kwambiri. Sabata imeneyi, tingoti kuyambira kumapeto kwa sabata yatha, kwagwa nkhani masamba a mchezo komanso malo ena osiyanasiyana, anthu nkumakambirana nkhani yokhudzana chimashino nene kuti system imene afuna abweretse ndithu ku MACRA, kuti trend analysis platform. Cholinga chake akuti akufuna adziona nkhani izi ena amatha kumauzana zabodza olopena zosakhala zachilungamo kumene. Ndiye tikumva kuti pakuli ndalama za nkhaninkhani zimene bungwe la MACRA lifuna kugwiritsa ntchito. Ndiye lero tayitana a Suleiman ndi cholinga choti atitambasulire bwino lomwe kuti kodi nkoyenera kuti dziko la Malawi likhale ndi mashina amenewa pakadali pano, komanso kuti kodi mashini ngati amenewa apindulire bwanji dziko la Malawi. Enanso akunena kuti ha, mpaka ma dollars okwana mamiliyoni ama dollars, amene mchichewa chathu, ndalama zathu zakuno ku Malawi, ndi ma billions amakwacha, nkoyenera kuti dziko la Malawi pamene likukumana ndi mavuto osiyanasiyana likhale ndi mashini ngati amenewa? Ndi a Suleiman akhale ndithu akuyankha mafunso amenewa komanso tu ena. Mwina ndipemphe kwa a Suleiman kuti chifukwa cha chidwi chimene nkhani imeneyi yabweretsa, nkofunika kwambiri kuyankha ndithu moopa Yehova. Tiyambeni kuti platform imeneyi tikunena kuti trend monitoring system, trend monitoring platform, kwenikweni kwa munthu wamba, break it down for us, tikukamba zachani kwenikweni? Zimenezi tikukamba za program ya pa kompyuta imene imapita masamba a mchezo, pa Chizungu timati social media platforms, nde imakaona nkhani zimene zikusindikitsidwa pa masamba amenewo ndi nkumaziona kuti kodi nkhani zimenezi ndi zoona kapena sizoona. Nkhani zimene si, program imene itaone kuti ah, nkhani iyi khanga kuti tisiona, program ija idzikopera nkhani imeneja ndikutionetsa ife kuti pali nkhani imene ikukambidwa, yakambidwa ndi anthu okwana ambiri chonchi, yakambidwa malo awa, ndipo nkhani ichiona chake ndi ichi. Ndino idzitengera zinthu zimene zija kutibweretsera pa malo amodzi ndi cholinga chakuti ifeno tikazionano zinthu zija tidzitha kuona kuti ah, kodi nkhani zopanda chilungamo kapena nkhani zabodza, pa Chizungu akuti fake news, zikumayenda bwanji m'Malawi muno, zikumachokera pati, zikupita pati, ndipo kakulidwe kake kakumakhala kotani, ndi cholinga chakuti no ifeyo no tsopano mwalamulo tili ndi mphamvu zoti titeteze Amalawi, tateteze Amalawi pamene akulowa mu masamba a mchezo, tateteze Amalawi pamene akugwiritsa ntchito zida zamakono za internet, tateteze Amalawi pamene akugwiritsa ntchito mafoni am'manja. Pakanali pano munthu akangodzuka, anthu ambiri amene ali ndi foni yam'manja, choyambirira kupanga asanagwire mswachi amagwira kaye foni yawo kupita kumasamba mchezo kuona kuti palembedwa zotani. Ndife tikufuna kuti anthu amene achawo akamati akupita pa masamba mchezo, pa internet, pa ma platform osiyanasiyana, akatsekula nkumawerenga zinthu zija, adziwerenga nkhani zokhazokhazo zimene zili zolondola, zabwino, ndi cholinga chakuti akamapanga chiganizo kuti ine tsiku langa ndikuliyamba motere, lizikhala kuti tsiku lija likupangidwapo chiganizo ndi zinthu zimene aona zabwino zimene zingathandize kuti pa iwowo apange ziganizo zabwino zotukula moyo wawo komanso zotukula dziko lino. Kubwera kwa democracy ku Malawi kuno kudabweretsa ufulu oti Amalawi azitha kumayankhula olo nkumalemba mwina zimene akufuna. Are you trying to guard Malawians as MACRA? Ayi, ife chimene tikupanga sikuti tikuwaletsa kuti musamalembe. Ife chimene tikunena chakuti zimene mutalembezo ife tidziziwakha, nkuziona, nkuzika pa server, nkuziona kodi izi ndizoona kapena sizabodza. Mukalemba zabodza, anthu ena azitenga, akugawananso zabodza zija. Ife tiziziona kuti zikuyenda bwanji. Tikatero ife tidzibwerano ndi maprogram ndi makampeni ndi ndondomeko zina ndi zina, kuti kodi Amalawi tiaphunzitse motani kuti akachiona chinthu pa masamba mchezo azitha kudziwa kuti ichi nchabodza, ichi si chabwino? Chifukwa popanda kuwaphunzitsa Amalawi, ndoti chizikhala kuti chilichonse chimene chabwera tidzichitenga kuti ichi ndiye choona, chifukwa kuti palibepo mulingo umene wakhazikitsidwa. Ndipo pakuyenera kukhala munthu wina wake kapena bungwe lina lake limene likuyenera kuti liyambe kuyendetsa za mulingo umenewo. Kodi tikamati nkhani yabodza imaoneka bwanji? Imayenda bwanji? Tingayimitse bwanji? Kodi kuyipa kwa nkhani zabodza m'masamba mchezo ndi chani? Ndeno malamulo mu Communications Act ya 2016, komanso Electronic Transaction and Cyber Security Act ya 2016, komanso Data Protection Act ya 2024, mphamvu zimenezozo zapatsidwa kwa bungwe la MACRA. Ndiye ife chimene tikupanga panopo nchongopeza chida choti chitithandizire kuti zinthu zimene zikukambidwa mu malamulo atatu amene ndatchulawo, kodi ntchito imene titha kuyigwira bwanji? Sitingathe kumayenda bwapasi kumalondola kuti apa pali chani, apa pali chani. Masiku ano sizingatheke. Kwati kunena kuti pali mashini, pali makina amene atha kutipangira ntchito imeneyi. Ndife tifuna kuti tiapeze makina amenewo kuti atithandizire ntchito imeneyi. Chimene chatsitsa dzaye kwenikweni kuti mpaka na MACRA iganize zokuti tiyike mashina amenewo, platform imeneyi, mpaka dali pano nchani? Nkhani za digitalization, nkhani zoti anthu akugwiritsa ntchito masamba mchezo, akugwiritsa ntchito makompyuta, akugwiritsa ntchito internet, mpaka nali pano zayamba kukolera moto. Mu zaka 2 zapitazi, anthu amene akugwiritsa ntchito internet m'Malawi muno tachoka pa 18 tafika pa 36.9. Ndiye mutha kuona kuti tapanga double anthu amene akugwiritsa ntchito internet. Komanso mukaona kuti 36.9 si Amalawi onse, ndikuti kuli 60, 60, 60 ya Amalawi amene akubwera kuti adzalowe nawo muzimezi, muza digital zimenezi. Amalawi amene aja ngati sitakonzekera bwinobwino kuti tiyike ndondomeko zoti ziateteze, adzayamba kulowa nkungopeza kuti muli moto m'malo muja, athawamo. Sitikufuna kuti anthu athawemo. Sitikufuna kuti anthu akamati akubwera kuti akudzayamba kugwiritsa ntchito njira zamakono za internet adziopa. Pakadali pano tili ndi vuto lalikulu la ndalama zimene zimakhala kuma mobile wallet, kuMpamba ndi ku Airtel Money. Anthu ambiri pakati apa akhala akumaberedwa ndalama zimene zija. Chimene zimapangitsa zimene zija zakuti no momwe munthu no ayike ndalama yake ku banki kapena kuti akayike kuMpamba kapena ku Airtel Money, adzisunga m'manja mwake. Akamasunga ndalama zija kwambiri anthu m'manja mwawo, ndikuti ntchito zopititsa pansi, zozamitsa digitalization zizichedwa, chifukwa mu digitalization umenera kuti munthu uzitha kugula ndi kugula chinthu kugwiritsa ntchito foni yako. Ngati ndalama zako zisali mu foni, iweyo sungapange zogula ndi kugulitsa zinthu pa foni pako. Tikamati Malawi akhale otukuka, timakamba kuti Malawi ameneyo adzafike ku digitalization point, ndikuti 60 ya Malawi ija ibwere. Ndimuona kuti nchifukwa chake chaka chatha chomwechi, 2024, takhazikitsa lamulo la new one, Data Protection Act, kusonyeza kuti kodi data ya ineyo ngati Daud Suleiman imene yapita ku google.com, imene yapita ku facebook.com, kapena imene a Sunbird atenga data yanga, angapange nayo chani? Angayigulitse kwa ndani? Angagayire ndani? Ndi data yochuluka bwanji imene a Sunbird ali nayo ya ine? Ndipo ineyo ndikutha kuiona kuti kodi data ija ikuyenda bwanji? Ikadzasowa data ija, a Sunbird akuyenera kuti andifotokoze, chifukwa masiku ano za digitalization zalowaso ndi kuopsa kwake. Ndiye ife nchifukwa tinena kuti lamulo labwera 2024, lamulo labwera mu 2024 momwemonso. Mu budget yathu tinayika kuti tipeze zida zakuti lamulo ilili tiyambe kuligwiritsa ntchito. Zida zoyamba, anthu. Ndiye tinayamba kulemba anthu ntchito kuti azikagwira ntchito ku data protection kuja. Sabata 2 zapitazi talemba ntchito wamkulu wa Data Protection Authority ku MACRA, sabata 2 zapitazi. Ndimuona kuti mu period yomwe iso 24 25, mu budget mwathu tinayikamonso kuti tigula zida, tigula malaptop, tigula magalimoto, tigulanso imene trend analysis platform. Ndi zimene tikupanga apapa ndi zinthu zimene zili kale mu budget ndi mu plan. Zinthu zonsezi zikukamba zinthu zofanana, kuti tizamitse ntchito za digitalization, koma tiyigwire ntchito imene malingana ndi mmene malamulo atiuzira. Ndiye palibepo chinthu china chake chimene chachitika mwadzidzidzi kuti tangodzambatuka basi kuti tiye tigule ichi, tiye tipange ichi. Ayi, tikutsatira program yathu, tikutsatira zimene zikuchitika pakati pathu. Mmene ndakufotokozera, lamulo la nyuwani chaka chatha lapangika, pakanali pano tikupanga zinthu zoti malamulo amene aja ayambe kugwira ntchito. Nde palibepo chinthu cha nyuwani chimene chapangika kupatula kuti tikugwira ntchito yathu malinga ndi mmene malamulo akutiuzira. Chi trend analysis platform chimene muchibweretsa mu chaka cha chisankho, pali mgwirizano uliwonse pakati pa zimene mukufuna kuchita ku MACRA ndi nkhani za chisankho? Tisangoona chisankho chokha, koma tiye tionenso zinthu zina ndi zina. Ndi nthawi ya njala ino, ndi nthawi yokusowa mafuta, ndi nthawi yoti anthu ngozi zogwa mwadzidzidzi zikuchitika, komanso kuli chisankho. Zinthu zonsezi zikutanthauzira kuti Amalawi ali nawo ufulu olankhula, ofotokoza kuti chikuchitika ndi chani. Akamalankhula ndi kufotokoza muja, ife chimene tikufotokoza, tikufuna nchakuti tionetsetse kuti nkhani zobodza ndi nkhani zolakwika zikamamanga nthenje pakati pa Amalawi aja, ife tizitha kuziona kuti nkhani zija ndizo zikuyenda chonchi, zikupita uku, ndikubweretsa mapulogalamu oti tiathandizire Amalawi aja kuti tiateteze. Ndiye palibepo chifukwa chakuti yayi, kuli chisankho, kapena mvula yachedwa, yayi, kapena abusa akuti chachitika izi, ndiye tiye tigule machina. Ifeyo ku MACRA sitigwira ntchito chifukwa chakuti pali china chake chimene chachitika. Malamulo anakhazikitsidwa ndi cholinga choti titeteze Mmalawi wina aliyense, ndipo sitimasankha kuti tigwire ntchito yathu yokha mu nthawi yachisankho, kapena mu nthawi ya ngozi yogwa mwadzidzidzi, kapena mu nthawi imene mvula yagwa kwambiri. Ifeyo tikungogwira ntchito nthawi ina iliyonse malingana ndi mmene malamulo akutiuzira. Amalawi ambiri aonetsa ndithu nkhawa zawo pa atangomva kuti pakubwera ndithu platform imeneyi. Winanso wachikulire ku Nyumba ya Malamulo, mtsogoleri wa zipani zotsutsa, nayenso athirirapo ndemanga pa nkhani imeneyi, kuonetsa ndithu kusakhutira, kukhumudwa kwa makamaka ndi nkhani yogula mashina amenewo. Inu ku MACRA mwazimva zimenezi? Ife tazimva. Tili ndi mbali yathu yoti titha kufotokozerera. Choyambira chakuti zambiri zimene zakambidwazo sizinabwere officially kwa ife, zili mmasamba mchezo. Ndiye tikuona kuti ichi ndiye ndi chitsanzo chabwino cha misinformation ndi fake news timakamba ichi, chifukwa nkhani zambiri zimene akufotokoza mmakalatawo, muona kuti tikatenga zimene timazitcha kuti request for proposal, RFP document, imene ikufotokozera kuti kodi makina adzidzapanga chani ndipo sangapange chani, muona kuti zinthu ziwiri zija zikukhala mosiyana kwambiri. Ndiye ife tikuzitenga izizi ngati mwayi, mwayi chifukwa chakuti pamene tafika apa sikoyamba kuti bungwe la MACRA lipakidwe matope ndi kunena kuti ikubweretsa spy machine kapena ifuna dzisuzumira. Paja idaliponso nkhani ya spy machine. Chaka cha 2010, kuyambira chaka cha 2010 mpaka na 2022, takhala tili ku court kulimbana ndi ma operators kuti atilole kuti tiyike revenue monitoring system. Monitoring uja ali pamene paja. Iyenso imene tikubweretsa panopoyi ndi trend analysis monitoring system. So muona kuti spy machine wa 2010 uja anangopakidwa matope pamene sikuti amapanga zimenezo. Cholinga cha revenue assurance manager ndiyoti Airtel lero yapanga ndalama zingati, pa ndalama zimene yapanga Airtel, ifeyo ngati ku MACRA pali ndalama yathu, nditi imene kuti tatumizire, pa Chizungu amati invoice. Kupanda ifeyo kudziwa kuti Airtel yapanga 20 kwacha lero, sitingatumizire invoice. Tidikirira kuti iwo aja abwere atiuze kuti alero ndapanga 10 kwacha. Tilibe mwayi yotha kuona kuti ndi zona kapena ndi zabodza. Pamene system yabwera pakanali pano, timatha kudziwa kuti kodi Airtel kwakawale lerolo kwagulitsidwa mayunits abwanji, anthu agwiritsa ntchito mayunits okwana bwanji, ma data bundle abwanji, ndalama zathu ngati MACRA ndi zakuti. So revenue assurance kugwira ntchito ku telecommunication, ku broadcasting kumenenso ifenso timayang'anira, kumene kuli ma wireless amawu komanso ma wireless akanema. Tilinso ndi broadcasting monitoring system imene tikuwunika chilichonse chimene mmanena pa Times, pa wireless ndi pa TV pano. Ife timaona, ife timazisunga zimene. Cholinga chake chakuti munthu akabwera kudzadandaula kuti pa Times anena chakuti chakuti, Ife tisabwerenso ku Times zakufunsani kuti, "Ah, ah, akuti munanena izi." Ife tingopita pa system pathu paja, Ukaona no. rewind, nkuona kuti, "Ah, apa a Times aonjeza." Tingokatenga kamene kachobwera kwanu kuti, "Ah, palitu nkhani." Ndiye ngati mwalakwitsa basi, ife mafaini sitiumira yayi. Ku MACRA tiponya kafaini. Mukapanda kupereka kafaini, tidzabwereka nawo chiphaso chathu chimene timati revocation of license. So cholinga chake zonse zimuona kuti nchoti mbali inayo titeteze Amalawi. Section 151 ya Communications Act imakamba za consumer protection. Simungateteze Amalawi ngati inuyo musakumvetsetsa zimene zikuchitika kuti zikuwaopseza Amalawi. Ndi chifukwa chake masystem onsewa a monitoring, ngati regulator tikuyenera kukhala nazo. Tipange monitor zimene akupanga Airtel ndi TNM, tipange monitor zimene inu a Times mukupanga, tipangenso monitor zimene ma courier company akupanga. Munthu akakapereka parcel kuti ndifuna parcel ipite ku Blantyre, azitha kuiona parcel ija kuti yafika pa Ntcheu, yafika pa kuli ku Blantyre, sinafike ku Blantyre. Kopanda ma system, zinthu zimene sizingatheke. Ndi ife ntchito yathu ndikungowunikira, osati kulowa mpaka nokapanga zauka zitape mkati mwa magadget kapena mafoni anthu. Technology imene tilibe, mphamvu zimenezo mwa malamulo tilibe. Ndi palibepo choopsa. Mmene ndafotokozera muja, kuyambira chaka cha 2010 kufika 2022 takhala kumakhoti kulimbana nkhani ya spy machine ya SIMS. Iyinso nkhani yabwera apa paiso ndi chimodzimodzi zimene zijazo zinachitika zija. Koma ubwino wapano ndakuti yatsekulano bwalo loti Amalawi afunse mafunso, Amalawi aunike ntchito ya MACRA. MACRA titsekule zitseko ndi zipata zonse kuti Malawi ina aliyense chimene akufunsa, ife tibwere pambalambanda ndikufotokoza ndikuunikira, njolinga chakuti tikamapita kutsogoloko aliyense adzipita mofanana. Koma nkhani yaikulu ndiyakuti timvetsetse kuti malamulo akuti chani. Kodi zimene MACRA ikuchitazi zili m'malamulo? Kodi kulengeza kumene MACRA yalengeza kuti tifuna ti apatse, osati tapereka contract iya, tikufuna tipereke contract kwa munthu, chimenecho ndi chidziwitso. Amalawi achitenge chimene chija, aunike, aone kuti, ah, pali vuto ili, abwere alembe bwinobwino. I think zambiri za contract imeneyo tikambirana. Komano ena nkumafunsa kuti MACRA ikufuna kuti mwina Amalawi tidzimangidwa tikalemba chinthu, kumacheza, tikucheza ndi nzathu, tikulemba macheza ndi anzathu, tikudziwitsana ndi anzathu, tidzimangidwa? Ayi, palibepo lamulo limene litha kumangani. Ife chimene tikunena chakuti mukamalemba nkhani zabodza, ife tidzingozitenga nkhani zabodzazo nkutembenuka kuseri kuno nkufotokoza kuti pali nkhani yabodza iyi imene kukambidwa, chilungamo chake ndichi, ndipo kuti mudziwe kuti nkhani iyi yabodza, muone izi, izi, izi. Ndi ntchito yathu imene consumer protection, kuteteza Amalawi pamene akupita kumeneko kumasamba mchezo, pamene akupita pa internet, ndi cholinga chakuti nkhani zokhazo zabwino ndi zimene aziziona. Kumbukirani, mu chaka cha 1993 pali dziko lina mu Africa muno anthu anaphana chifukwa cha zimene amalengeza pa wireless. Masiku ano anthu anayamba kupita kumasamba mchezo ndi kuma internet. Ngati tisali okonzekera bwinobwino, titha kuyambitsanso nkhondo ndi mpungwepungwe pakati pathu ngati anthu akungolemba zinthu zosakhala bwino, and aliyense nkupeza kuti chinthu chichi wachiwa khadi kuti ndizoona. Ndi chifukwa chake tikunena kuti pa ground papasintha. Sitingamadalirenso kuti titeteze kwambiri kuma wireless. Tiye tiyambenso kuyang'ana ukuku, pa Chizungu akuti new media. Now new media imeneyi singangobwera wopanda kuti pakhale zina zake zoti tione kuti, ah, tiyike malamulo ati ateteze Amalawi, tipange program, project, tipange strategy. Mupanga bwanji strategy pamene musakudziwa kuti zinthu zikuyenda bwa? Ndi a Sulemani, zolembedwa za pamasamba a mchezo zimakhala pa mbalambanda. Munthu amati akalemba, ngati ine ndalemba ndithu pa peji yanga, ndiye kuti ndaziyika pa mbalambanda. Pakufunikanso penepo platform yoti mpana muziyira kuwunikira zimenezi, mesa zimene ndalembazo zilipo? Aliyense atha kulemba zimene akufuna ndi maganizo ake. Koma ife tikunena kuti ngati iniyo mwalemba zinthu zolakwika, zinthu zabodza, ndi ufulu wanu, mutha kulemba chilichonse chimene mukufuna. Koma zimene mukulemba zija mukulengeza ku gulu. And MACRAso itha kumaona? MACRA imaona. Imaona kumene? Imaona kumene. Then pofunika platform yokuti mpaka na tionongere ndalama zina zake zokagula china chake, platform kuti zipanga modera zimene Chifukwa m'Malawi muno alipo anthu okwanira pakati pa 600,000 ndi 700,000 amene akugwiritsa ntchito masamba amchezo. Anthu amenewo ali mu gulu la 30% linanena lija. Kuli gulu lino kukuti chaka chino ndi chaka chamawa lilowaso umumu. Ngati sitikhala ndi ndondomeko yokhazikika bwinobwino yakuti tidzitha kuwunikira mmene zinthu zikuyendera, ndikuti ifeyo zimene zikuchitika zija zizingochitika, zithamanga, zitisiya ife kumbuyo. Ife ngati regulator, ntchito yathu ndiyoti tionetsetse kuti chitukuko chikamachitika makina a kompyuta, masamba mchezo, chikhale chitukuko chokomera Amalawi, chitukuko chomanga Malawi. Sitikunena kuti musalembe. Hey, lembani, koma ife tilibe anthu ambiri oti tingamakhale kwacha basi kudina masamba mchezo. Ndoti pafunikanso anthu mina 700,000 ena oti azipanga monitor. Oti azipanga monitor. So ife tinati, okay, tigula mashini awa, tikayika mashini adzitiwerengera zina zizonse zimene tikufunazo nkutipatsa report. Akatipatsa report, ife titenga report ija nkukapangano ma strategy ndi ma plan. Ndiye chimene tikupanga ife. I think you need to break it down for us, mwina Amalawi kuti amvetsetse bwino lomwe, popereka zitsanzo. Ine ndalemba pa Facebook panga, kaya nkhaniyo ndiyoona, kaya ena aona kuti mwina njabodza. Kuchokerano pamenepo, MACRA idziyenda bwanji, makamaka kugwiritsa ntchito machina amenewa, kuti mpaka nkhaniyo ikafike komalizira? Ife chimene chizichitika nchakuti mashina athuwo tiyawuza kuti kumalawi kuno zinthu zimayenda motere, kumalawi kuno kuli anthu awa, kumalawi kuno kuli zigawo izi, kumalawi kuno kuli zilankhulo izi, kumalawi kuno chikuchitika ndichi. Mashina adzikawerenganso zimene zikulembedwa m'ma newspaper amene ali kukhazikika. Akawerenga zonse zija mashina, mkati mwake mwa mashiniwo muli zija kumati artificial intelligence. Mashina aja aphunzira bwinobwino, amvetsetsa kuti kumalawi kuno zinthu zikumayenda motere. Munthu akalemba chinthu, titipereke chitsanzo kuti nyanja ya Malawi yaphwera, ndikupeza kuti anthu mazana mazana ambadi kukamba, nyanja yaphwera, kazi kukhala bwanji? Anthu ena amene ali ndi mabizinesi ku nyanja akhala kuti nkhani ijayiona, ayamba mtima kututumuka. Ali ndi azibale awo amene amakhala mbalimbali mwa nyanja, akudalira nyanja ija, akhala kuti iwo ajaso zamba kuwakhudza. Tisanafike kumeneko kuti anthu ayambe mipingo mipingo yoti athamange akaonedi kuti nyanja ichite, tiyimitse nkhani imeneyi kuti iyaye, nkhani iyi siyoona, nyanja ya Malawi sinaphwere, madzi mulingo wake mu Lake Malawi ali motere. Zonsezo kuti tipange, tikuyenera kuti tiyimvetsetse ndipo tione kuti kodi nkhanizo zabodzazo zikumayenda bwanji. Ndi popanda ife kudziwa kuti nkhanizi zikuyenda bwanji, zikuchokera zikupita kuti, sitikhala ndi ndondomeko yokhazikika ngati abungwe la MACRA kuti titeteze Amalawi amene akubwera pa masamba mchezo, amene akubwera pa makina a internet kudzawerenga zinthu, kuti tiapatse ndondomeko yabwinobwino kuti chilungamo chili pati. Chifukwa chake ndi chimenecho. Komanso kumbukirani kuti pali ana ang'onoang'ono amene masiku ano mukangofika ku nyumba mmatenga foni kuwapatsira ana aja. Ana ang'onoang'ono aja akuyamba kumawerenga, kumaona zinthu pa intaneti aya ang'onoang'ono. Ngati titapitirize mkhalidwe ongololera zoti china chilichonse chidzitha kulembedwa, kaya ndi zabodza kaya zachani, chifukwa pali ufulu, chifukwa aliyense atha kupanga ndi device yake, ana athu aja tikudzala zipatso zolakwika, tikudzala mbewu yolakwika mwa ana athu aja ali ang'onoang'ono. Ana amene aja akamakula azizitengera zinthu zolakwika zimene awerenga pa masamba mchezo pa ngati chilungamo. Tidzapezeka kuti mu zaka 10 15 zobwerazi tili ndi kamtundu ka anthu kosamvetsetseka bwinobwino zimene zikuchitika, chifukwa kuti iwo aja zimene aona ndi zimene zinali pati pa foni paja. Ngati zili zolakwika zinthu ziji, tikanakhala kuti tazichepetsa, taziyimitsa. Komanso pali zinthu zabwino zabwino zimene titha kumaonetsa anayo. Koma ngati sitidziwa kuti kodi chabwino chimakhala bwanji, choyipa chimakhala bwanji pa masamba mchezo, pa intaneti, ndipovuta kuti tiathandize ana athu amene akugwiritsa ntchito zida zimenezi pakanali pano. Nde enanso kumafunsa kuti munthu mwampeza kuti amafalitsa nkhani zabodza, misinformation or disinformation, kumene pazikhala ma consequences? Panopo palibepo lamulo limene likukhudzana ndi zimenezo. Komano pali lamulo limene likubwera kutsogoloko limene likutchedwa kuti Cyber Crimes Bill. Mu Cyber Crimes Bill mwafotokozeredwa milandu 38 imene kukhudzana ndi kagwiritsidwe ntchito ka foni, kagwiritsidwe ntchito ka internet, kagwiritsidwe ntchito ka kompyuta kamene utha kuphwanya nako malamulo. Zimenezo zikadzafika pa nthawi yake ndi pamene tidzaone kuti awo akuti ukapanga chakuti, mlandu wake ndi wakuti. So zimenezi pakanayi pano zili ku Minister of Justice. Zikachoka ku Minister of Justice zipita ku Parliament. A Parliamentinso akaziunike, akakavomereza, tidzathana kudziwa kuti okay, kumalawi kuli Cyber Crimes Act, malamulo amene akufotokozera kuti usapange ichi ndi kompyuta yako, usapange ichi ndi foni yako, usapange ichi ndi masamba a internet a mchezo. Zimene zitu kumayiko enanso osambiri akunjawo zilipo kale. Ndipo muona kuti anthu ambiri amene amapanga zinthu zoti akulemba zabodza kapena za mijedo kapena zonyoza, amene ali kumayiko akunja, muona kuti amazilemba zinthu zija mchichewa kapena amadzalakwitsira dati mayina aja, chifukwa akudziwa kumayiko koko kuli malamulo oti ngakhale iwo ali pa masamba a mchezo sangaite kulemberatu kuti a Daud Suleiman chakuti chakuti straight, chifukwa mayiko akunjawo atukuka za data protection, za privacy protection, ali nazo chidwi kwambiri kuti sungangolemba zinthu mwina muli monse mmene ukufunira. Ndi ifenso ngati dziko la Malawi tingamangokhala kuti basi tingokhala opanda malamulo, tingokhala opanda ndondomeko yoti zinthu zizidziyenda bwanji? Sizimayenda choncho. Tikubwera kumene kuza digitals, tikuyambanso maziko atsopano otetezera Malawi, otetezera tsogolo la Malawi. In case you're just joining us, this is Times Exclusive right here on Times TV. And my guest today is MACRA Director General Daud Suleiman. We'll be back shortly. Mene mungolipeza kumene, programu iyi ndi Times Exclusive pompano pa Times, ndipo mlendo wanga programu imeneyi ndi mkulu wa bungwe la MACRA, a Daud Suleiman. Tikuwunikira nkhani yokhudzana ndi misinformation and disinformation platform imene a MACRA akufuna ndithu akhazikitse. Ndalama za nkhaninkhani, ma dollars akutchulidwa okuti aperekedwe ndithu ku kampani ya ku Ghana. Ndi mkulu wa kampani imeneyi, makamaka mkulu wa bungwe limeneli la MACRA, akutiwunikira bwino lomwe zina zina zomwe zili zoona komanso zimene zisali zoona. Cholinga yake tifuna kuti pene tipita chitsogolo, ngati pali mafunso tifunsiranetu pompano kuti tonse tizitha kuyendera limodzi kupita chitsogolo. A Suleiman, nkhani yokhudzana ndi contract ndi kampani ya Hashcom ya ku Ghana, pakutchulidwa ndithu mamiliyoni ankhani ngati mabiliyoni Malawi kwacha. Mwina atafotokozani kwenikweni chilungamo chake chili pati? Ndizoona, contract yonse tinayipereke. Pakadali pano tili mu mkati mwa ndime kuti tikafike poti tipereke contract, tili chapakati apa. Nde chifukwa tapereka intention to award kuti tikufuti ndi chikhumbokhumbo yoti tiapatse contract makosanawo. Value ya contract yo ikhala 1.5 million US dollars. Ndi pakadali pano ndi pamene pa stage imene. Mchichewa ndiye kuti mabiliyoni ndithu. Mwina 3 billion Malawi kwacha. Ndiye ndalama zimene zifuna ziperekedwe ku kampani imeneyi ya ku Ghana. Ndi ndalama zimene tikufuna kuti tigulire makina amene atithandizire ntchito kudzera kwa anthu amene akugulitsa makinawo, amene ofesi yawo ili ku Ghana. Mwazitenga kuti ndalama a MACRA? MACRA ndi kampani yoti imapanga ndalama zambiri. MACRA pachaka imagulitsa ndalama zokwana 60 billion Malawi kwacha. MACRA tikamayamba chaka chija timapanga zimene zimatchedwa kuti budget ndi maplan. Mu budget mwathu muja mumakhala zinthu ziwiri: kodi mu chaka chino tiononga ndalama bwanji? Tikati kuononga ndalama ndikutanthauza tilipira ma salary, tigula mati, tigula fuel, tilipira airtime, tilipira rent ya maofesi athu, komanso tigula zida zanji zimene zitithandizire pamene titagwire ntchito. Mbali imodzi ndikumakhala kumeneko total kuti yakwana ndalama zingati. Mbali inayi tili ndi njiraso zimene kodi tipanga ndalama bwanji, zichokera kuti ndalamazo, zikhala zambiri bwanji, ndipo pakutha pa chaka tidzapanga ndalama zambiri bwanji. Ndalama zimene titaononge, ndalama titapange, timazibweretsa pamodzi nkuona kuti kodi pamusipa tapanga chani, pali ndalama zimene zitatsalire kapena pali ndalama zimene palibe. Ngati pali ndalama zotsalira ndoti tili ndi profit ife ngati a MACRA, koma pakuti palibe ndalama zatsalira ndoti tapanga loss. Sono ife ngati bungwe la MACRA mu chaka ichichi tikaphatikiza zimene titaononge, zimene titabweretse, tikutsalira ndi chithumba chokwana 13.5 billion Malawi kwacha Mukatsale nazo. Imene ili profit. Profit. Profit imene timapanga ndiye timakayibweza kwa mwini wake wa kampani amene ali boma, amene ali Secretary to Treasury, amene amayang'anira budget ya Malawi, amene ali ndi chithumba chimene chimagula fuel. Chimalipira masukulu, ma salary ya aphunzitsi, chimene chimagula mankhwala, zina zilizonse amapanga ndi Secretary to Treasury. Mmodzi mwa amene amakakhuthulira ndalama chithumba mwake ndi MACRA. Nde ifeyo malamulo akutiuza kuti tiyang'anire mu sector ya communication, koma poyang'anira mu sector ya communication yo tidziononga ndalama, tidzipanga ndalama. Tikapanga zimenezi pali ndalama zotsalira. Ndalama zotsalira si zathu, sitingapatsane mabonasi kapena kukazi kuti tigulire aa, timakazibweza kwa mwini wake wa kampani. Chaka chamawa tiyambiraso. Ndi mukakamba za bungwe la MACRA, pachaka annual turnover yathu ndi 60 billion Malawi kwacha. Chaka chino dividend imene tikulipira, profit imene tapanga ndi 13.5 billion Malawi kwacha. Mu zaka 3 zapitazo timapanga profit ya 5 billion. So kuchokera mu zaka 3 zapitazo fika pano, mwina tapanga times 3, tapanga multiply times 3 profit imene tikupanga. Izitu sizingangotheka mwazokhazokha popanda kuti munapanga ma investment ena ndi ena, popanda kuti mwalemba ntchito anthu odziwa ntchito yawo, popanda kuti kagwiridwe kanu ka ntchito ndi anthu amene akuyenera kupatsani ndalama kapita pamwamba. Ndimutha kuona kuti chifukwa kuti tinapanga ma investment angapo, panopo ndi izi zino zimene tikukololazi. Muona kuti izizi, revenue assurance system timayika mbaija imene inkatchedwa kuti spy machine ija, mpaka nali pano ikutipula 24 hours a day kuona kuti Airtel, TNM, MTL, Access apanga ndalama zingati, Globe Internet Inc mwapanga ndalama zingati. Ife nkumalembera ma invoice awo, kumapanga izo. Ndimuona kuti zimene zasintha pakati pa zaka 3 zapitazo ndi pano ndi ma investment ena ake, zinthu zimene tabweretsa. Result yake onani profit imene tikupanga, kuchoka pa 5 billion pano tafika pa 13.5 billion. Chaka chamawa tikuona ngati tifika 20 billion profit. Mkulakwa kunena kuti chifukwa choti zinthu zayamba kuyenda bwino, ma profit akuzunguzani ino ku MACRA, mufuna muyambe kuseweretsa ndalama? Ife sitikuseweretsa ndalama. Chimene tikupanga apa ndikugula zida zimene zitithandizire kuti ntchito yathu ipite patsogolo. Ntchito yathu ipita patsogolo ndiye kuti Amalawi akutetezedwa akamagwira ntchito masamba mchezo, akamagwiritsa foni ya m'manja, akatumiza parcel yawo, akamvera wireless, akakonera kanema, atetezedwa Amalawi. Chachiwiri, aliyense amene akubwera ku Malawi kuno kuti afuna adzagwire ntchito mu sector yathuyi apeze malamulo komanso apeze pa ground mpokuti mpowavomereza kuti atha kupanga zinthu zimenezo. Chachitatu, tionetsetse kuti chitukuko cha internet, chitukuko cha digital chikufalikira kwa wina aliyense m'Malawi, kaya ali kumidzi, kaya ali ku town kuno. Ndi zonsezi kuti zitheke tikuyenera kukhala ndi zida, zipangizo, tikuyenera kukhala ndi anthu, tikuyenera kukhala ndi magalimoto, tikuyenera kukhala ndi nyumba, tikuyenera kupanga lendi. Nchifukwa chake pa ulendo uno, chaka chino cha 2025, tikutsekula maofesi ku Mangochi. Tinagula kumeneko nyumba ya ma floor atatu, ikhala MACRA office. Tinatsekula office ku Mzuzu, tatsekula head region office kuno ku Lilongwe, tatsekula region kaya ali ku town kuno. Ndi zonsezi kuti zitheke tikuyenera kukhala ndi zida, zipangizo, tikuyenera kukhala ndi anthu, tikuyenera kukhala ndi magalimoto, tikuyenera kukhala ndi nyumba, tikuyenera kupanga lendi. Nchifukwa chake pa ulendo uno, chaka chino cha 2025, tikutsekula maofesi ku Mangochi. Tinagula kumeneko nyumba ya ma floor atatu, ikhala MACRA office. Tinatsekula office ku Mzuzu, tatsekula head region office kuno ku Lilongwe, tatsekula region office ku Blantyre. Ndi mpaka na ndalama za nkhaninkhani ziti tikayipatse kampani yaku Ghana? Zikanatha kutheka kuti amene awina contract anali aku Malawi, akanakhala kuti aku Malawiwo analembera. Kuyambira pa 13 September 2024 tinayika mu newspaper ya Times ndi newspaper ya Nation kuti tikufuna kugula chipangizo ichi. Tinakayika pa website ya PPDA, MACRA ikufuna kugula chipangizo ichi. Tinayikanso pa ma website akunja amene amatchedwa kuti tenders portal, MACRA ku Malawi ikufuna kugula izi. Ndipo kagwiridwe ntchito kake ndi aka imene imatchedwa international competitive bidding, pambalambanda, wina aliyense anaziona. Makampani am'Malawi muno, imodzi yokha ndimene inabwera kudzagula bid document. Makampani awiri akunja, imodzi yaku Ghana, imodzi yaku America, ndi amene anabwera kudzagula bid document. Ndimutha kuona kuti sitinangonyamuka nditi zikwama tathu basi kupita kumene kuti, "Ah, inu tabwerani mudzapangiza." Ayo tinalengeza and anthu anabwera kudzagula, anthu anayankha. Sitingakakamize makampani aku Malawi kuti bwerani mudzapange zinthu izi ngati iwo eni akewo akuopera patali kuti sitipanga. Ndi chilichonse chachitika chachitika pambalambanda, chilichonse chikuchitika chikuchitika motsata lamulo ndi mulingo umene Public Procurement and Disposal Act imanena. Ndi ndondomeko zonse zimene tikupangazi tili mkati mwa ndime motsatira public procurement. Ndi sitinganene kuti, ha, chifukwa kuti ndiyaku Ghana musayipatse contract, ha, chifukwa ndiyaku Kenya musayipatse contract. Tili ndi ma system ena amene vendor wake ndi waku South Africa, tili ndi system ina amene vendor wake ndi waku France, tili ndi system ina amene vendor wake ndi waku India. Anthu amene wawo ndoti anapanganso chimodzimodzi. Tinalengeza, anayankha, anabweretsa, tinaona, tinayezayeza, tinaona amene akukamba za nzeru, tinapitiriza ndi amene akukamba za nzeru. Koma inu mukudziwa kuti pakadali pano dziko la Malawi lili mkatikati mwa kusowa ndalama zakunja. Ndizoonadi kuti dziko la Malawi lionongere ndalama pa izizi? Ndizofunikira kwambiri. Ku digital ku ndiye kuli chiopsezo chachikulu cha dziko lino, kuyambira chitetezo cha dziko lino komanso chitetezo cha anthu, ana ndi azimayi. Masiku ano mafoni a WhatsApp afika mpaka na kumidzi. Masiku ano mafoni oti ali digital akupezeka ndi ana ang'onoang'ono omwe. Ife ngati a MACRA tikufuna kuti Amalawi ambiri adzigwiritsa ntchito makina a internet. Tifuna Amalawi ambiri adzipanga zinthu zomveka bwinobwino pa masamba a mchezo. Tifuna makampani ambiri achimalawi achoke pomalandira ndalama za hard, adzilandira ndalama za digital. Kuti afike pamenepopo, Amalawi ambiri akhale ndi chikhulupiriro pa masamba a mchezo, Amalawi ambiri akhale ndi chikhulupiriro pa makina a internet, ncholinga choti atha kuzisunga ndalama zawo mmafoni, atha kulipirira chinthu pa foni. Tikafika pamenepopo poti Amalawi ambiri akutha kupanga china chilichonse akufuna pogwiritsa ntchito foni ya m'manja kapena makina a internet, ndikuti tafika kumene akumaitcha kuti digital economy. Kumeneko ndikuti zinthu zimayenda mwansanga, zinthu zimayenda bwino, aliyense apanga zindalama zambirimbiri. Koma tiateteza Amalawi, tionetsetse kuti Amalawi aja chilichonse chimene chikupangika sakuopsezedwa, sakunenedwa, sakuberedwa, sakupanga zinthu chifukwa chakuti anthu akuwauza kuti tiye tipange zayi. Akupanga zinthu zimene akumvetsetsa kuti chimene ndikupangachi ndi chani. Kuti tifike pamenepo, tikuyenera kuti tizike maziko okhazikika. Maziko amenewo ndiye ndi imene Data Protection Act 2024, ndi zimene za Cyber Crimes Bill tikunena kuti mu 2025 imo a Parliament tadutsitsani lamulo ili. Akadutsitsa lamulo limeneli, lizibweranso apa. Ndi zimene tinena zoti Data Protection Authority, talemba ntchito munthu amene atambeno kuyithamangitsa gawo limene kuti ligwire ntchito yake kupita chitsogolo. So muona kuti zinthu zambiri zimene zopangikazi ndi maziko, tikungoyamba kumene ngati Malawi. Nditiye tigwirane manja kuti tipange maziko ovomerezeka, maziko olimba, maziko oti tikamabwera ndi za digital kuntundako zikhale kuti zinthu zonsezi zikuyendera pamodzi, zateteza Mmalawi, zatipatsa mwayi kuti tithe kupanga business pa internet osaopa kuti wina andibera, wina anditonza, wina andinyoza. Munaonatu masabata apitawo Tabitha ndi Temwa Chawinga adandaula ku dziko la Malawi kunyozedwa, kuti amanyozedwa pa masamba a mchezo. Sananene kuti timanyozedwa munthu akationa, ha, anthu akaona ndiye kwasangalalira, hey, Tabitha, hey, chachani, akazungulira kuseri akulemba pa Twitter pawo, pa Facebook pawo, zinthu zonyoza anthu omwe aja. So kaganizidwe kamene kaka kakuyenera kutenga nthawi kuti tichoke poma pomangokhalira kunyoza, kunyoza Tabitha ndi Temwa, kufika poti tikuwasangalalira, tufika pakuti iwo ajaso adzitha kuona kuti asamaopeyi. Muganiza kuti Temwa ndi Tabitha amasangalala kupita pa intaneti ya Malawi kukatsekula basi azione zinthu, apange Malawi football basi aziona zinthu zimene tikumalemba zowanyoza ziti? Imagine being there once. Imagine you in Temwa's shoes and you go online and all you see are these hateful and these deceitful comments about you as a person. Do you think yoja chimpatsaso chilimbikitso choti akalowe gym, kena akalimbikira akasewera mpira ku America kumene aliko? And yet that's our biggest football export. Instead of us celebrating her, we are busy bringing her down because we are hiding behind the keyboard. So all we're saying is, let us move from that mindset. This is a new space. The digital space is brand new to everyone. Let us learn how to use it the right way. Let us learn how to use the digital space to build a Malawi, to build Temwa, to build Tabitha, so that they become the global superstars that they are, even here in our digital Malawi. Ndiye inu mumati mukakhala ku MACRA-ko, a Suleiman, mukuona kuti nkhawa za Malawi zikuchokera pati? Ifeyo kwambiri nkhawa za Malawi zikuchokera pa anthu amene amakondanso misinformation kwambiri. Anthu amenewo ndi amene akuona ngati kuti system imene ikubwera kuti iwapane, kapena kuti system imene ikubwera kuti iwaletse asalankhule izi, asapangezi. Chifukwa ngati panali kudandaula kwenikweni kuti chinthu chimenechi sitikuchimvetsa kuti chikukhala motani, aliyense akanatha kubwera ku office kwathu, aliyense akanatha kutilembera ifeyo direct, ndikubwera ndikukhala nafe pasi, ndikuti tafotokozani chikuchitika ndi chani. Ngati sanamvetsetse, akanatenga ma documents awo athu ndikupita nawo kwa anthu amene amazitsata za IT, za technical, za digital, kuti kodi ambwana, ukaona izizi zikutanthauza chikuchitika ndi chani? Akafotokozera anthu aja kuti apapa chikuchitika ndi chakuti chakuti. Iwo aja abwereno adzatifotokozere ife kuti, "Ah, apapa zikuyenda mwachonchi, zikuyenda mwachonchi." Ndili pano ine sindingathe kuyika mlomo wanga pa nkhani za mafuta agalimoto ku Malawi, chifukwa kuti ineyo ndilibe expertise imeneyo, sindimazitsata. Chimodzimodzinso nkhani za digitalization, nkhani za ma systems, alipo anthu amene amazitsata m'Malawi muno amene amatha kuziona kuti zikukhala bwanji. Koma ubwino wake ndoti sinanga ulendo uno ndoti kuli freedom of speech, kuli freedom of expression, komanso kuli easy access to digital platforms. Nde wina aliyense panopo wasanduka subject matter expert, even nkhani za digitalization, even nkhani za MIS, even nkhani za analysis, because chizungu chikuti trend analysis platform. Aliyense wasanduka expert. So ife sitinoti palibe vuto, lembani mmene mungalembere, koma mudziwe kuti mukamalembamo ife sitisunthidwa ngati simukutsatira lamulo limene ifeyo tikutsatira. Chifukwa tikamangoti tidzingodumphira china chilichonse chimene chachitika kunja, kuti zotumphuka-tumphuka ndi zambiri, wina aliyense akulankhula zimene akulankhula, koma ife tangokhala pakona pathu kuti process imene tikutsata ndi imene ili mu Public Procurement and Disposal Act. Tili pa ndime iyi, tikanali mkati mwa munda tikupita uko. Act ikunenanso kuti titha kuyimitsa motani, titha kuyimitsa chifukwa chani. Ndi kaya ena ake akuwa kwambiri apanga motani, ife tingoayang'ana kuti, ah, okay, nanga titani? Chifukwa malamulo akutiuza ife kuti tipange act motani. Nchifukwa chake tinabwera pa mbalambanda kukalembetsa mu newspaper tikufuna kupanga ichi. Chikanakhala kuti ife tili ndi kampeni kumphasa, panalibe chifukwa chopitirira kukanenera ku newspaper kuti, "Ah, tikufuna kupanga izi, titani?" Tikanakhala kuti ife system iyi tikufuna kuti tigwiritse ntchito zifukwa zina zolakwika, tikanayidulatu project ija mu magawo atatu, mu magawo 4. Threshold, amati threshold pachizungu, ikanakhala yafika poti siku ndilola ine ngati controlling office kuti ndidzipita kumbalambanda kukalengeza, ndikanayipanga ti project tizinthu tating'ono ting'ono ting'ono, ndikudzazilumikiza zinthu zija kumbuyo, ndikupeza kuti chi system chija chimene chopangikiramo chapita kutsogolo. Koma zimenezo ndipanga chifukwa chani? Pali chifukwa chimene choti tibisire? Ayi. Nchifukwa kuyambira pa 13 September 2024 tinalengeza kuti tikufuna kugula ichi, bwerani mudzagule. Chifukwa chake pano kufika pa 15, kuyambira pa 15 January, talengezanso kuti nkhani ija tafika apa, kusonyeza kuti ife tikumapanga chilichonse pambalambanda. Koma amene akungopangira zinthu mmakona umo, mmakona umo, kumanyoza, kulemba izi, kunena izi, ifetu sitingathe kuyima chifukwa kuti social media anthu akwiya motere, anthu apanga motere, pamene address yathu akuidziwa, kumene timapezeka, kuti lamulo la public procurement lilipo pa internet akulidziwa. Apeza munthu wa IT amene akuzitsata zinthuzi, munthu wa IT iyo wayikapo maganizo ake pa chinthu ichichi kuti ndicholakwika potere potere, abwere ndi munthu wa IT iyo azakhale apa. Ndeno munthu wa IT iyo adzatifotokozere kuti apa ayi, ichi chotsani, ichi konzani chonchi, ichi panga chonchi, ichi panga. Ndi zimene ife tikufuna. Koma zoti munthu ulibe ukadaulo wa IT, ulibe ukadaulo wa za digitalization, ulibe ukadaulo woti ma system amayenda bwanji, watulutsa chikalata chako ukunena kuti MACRA isiye zimenezo, ah, iya, pamenepo tisiye chifukwa chake? Munakhala kuti lero sinu mkulu wa MACRA, muli kunja kwa MACRA, mudakalola MACRA iyike in place this platform? Ine mu 2010 ndinali kunja kwa MACRA. Mu 2010 ndinali member wa bungwe limene timachoti ICT Association of Malawi. Ine ndinali mmodzi mwa anthu amene kuti chinthu chimenechi chofunikira kuti a MACRA agwiritse ntchito. So palibepo chifukwa chakuti ulendo uno kuti MACRA imene ilipoyo, ine kulibeko, ikupanga izi, kuti ndikanena kuti, "Ah, siyani zimenezo," ayi. Ndikanayika mulomo wanga ngati nditaonetsetsa kuti technically chikuchitika ndi chani, technically ma API amene akufunidwa awo ndi ati, technically technology yawo ikuyenda bwanji, ikupita kuti, ikukatenga chani, chikabwera apa zinthu zija zikutani. Pokhapokha ndamvetsetsa kuti zinthu izizi zikuyenda molakwika, nde nditha kuyikapo mulomo wanga. Koma chinthu choti chifukwa chakuti aliyense akudumpha, inenso ndidumphe, aliyense akukuwa, inenso ndikuwe, zimenezo ndi zimene zikupititsa patsogolo misinformation imene tikuyikamba ija. Tikuyenera kuti tikhale anthu omvetsetsa zinthu kuti chikuchitika ndi chani tisanayike mlomo wathu, chifukwa chakuti pa intaneti paja basi tu ndi keyboard. Utokhala keyboard warrior, munthu woopsa kwambiri, chifukwa kuti uli muka room kwako ukulemba zinthu, kutuluka pambalambanda kukufunsa zomwe zija onena zija, chibwibwi chokhachokha, "Ayi, asineyo," kumangonjenjemera. So digital isatipatse ife Amalawi kuti tiluzenso pachizungu amati kaganizidwe kabwinobwino. Chimene MACRA yapanga nchakuti amene ali ndi kutsutsana ndi zimene tikupangazi abwere. Akabwera moja afotokoze technically, chinthu ichichi sichabwino chifukwa apa, apa, apa. Koma musangoti, pachizungu amati throwing the baby and the bath water at the center. No, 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 musango tiyika tonse mchiblanketi kuti zonse zinthu zoyipa siyani, musapangenso. Aa, penipeni pamene palakwika ndi pano tapalozana. Okay, kodi apa patitha pakonza kapenayo sitingapakonza? Ah, okay, technically apa tichotsa, pena ndi pati apa? Ah, apa titapakonza chonchi bwanji? Pakhala bwino. Ifetu nde Amalawi amene tikufuna amenewo, osati Amalawi oti basi muvi wachiponyeponye, basi kumangotigenda, kumangotinyoza popanda kubwera mwachindunji nkudzanena kuti system mukupangayi ikuononga maufulu apa, apa, apa. Amalawi akhale ndi mantha kuti tikamachezano masiku ano pa Facebook, kaya kucheza pa Twitter, kaya kucheza pa chani, tikhale ndi mantha kuti Big Brother is watching? No, sitingakwanitse kupanga za Big Brother is watching. Sizingatheke. Ndi mayiko mwina ochepa okha amene amayeserako kuti apange. Koma ife ngati Malawi, one, tilibe ukadaulo woti tingakhale nazo zima system zimene zikuyenera kuti zipange zimenezo. Two, anthu amene amapanga za online, za social media, chanchani, ndi ochepa kwambiri kuyerekeza ndi 21 million ya Malawi amene alipo. Koma izo sizikunena kuti chifukwa kuti ndi ochepa ndi MACRA isakhale nacho chidwi, ayi. MACRA ntchito yake ndi ya Malawi wina aliyense. Ngakhale zitapezeka kuti pali koma paja pali munthu mmodzi yekha amene akukhalapo, MACRA ikaonetsetsa kuti munthu mmodzi amene azimvera wireless, aonere TV, kukhale foni ya m'manja, kukhale internet, mmodzi ameneyo chifukwa kuti ali ndi chanzika cha Malawi, ameneyo ndi Malawi. Ifeyo ndika tiononga dzindalama zambirimbiri, tionetsetsa kuti Malawi ameneyo akhalenso connected. Ndi ntchito yathu ife, siyoti tipondereze kapena tayimitse anthu. Chifukwa nkhani iyi ya Big Brother is watching, ya spy machine, ndi misinformation, ndi chitsanzo chabwino cha misinformation, chifukwa chakoti anthu akumvetsetsa bwinobwino kuti system ikupanga chani. Akanabweretsa nkhani zina zoti ife ndiwo tikambirane, kwa chifukwa tisakuchimvetsetsa, komanso chifukwa aliyense akukuwa, chifukwa aliyense akulemba zinthu, ah, ifenso tiye tilembenso izi, ifenso tiye tipange izi, pamene chilungamo chake chili pakati. Koma a Suleiman, pali nzeru kuti pa nthawi ino imene dziko la Malawi likumana ndi mavuto, tikatenge about 3 billion kwacha kukagulira system imene imomoti tinene kuti ndalamazi tatiye ndikagule chimanga, ndalamazi tatiye ndikagule, tithandize madera amene mwina Amalawi avutika kwambiri pakadali pano? Chimodzimodzi ndikufunsa kuti kodi pali nzeru kuti tidzilipirabe ntchito ma salary anthu amene agwira ntchito ku MACRA? Pali nzeru kuti MACRA ikhalebe ndi maofesi tidzipanga rent? Pali nzeru kuti a MERA akhalebe kuti ali ndi maofesi? Pali nzeru kuti a Sunbird adziotcha nyama ndi chipisi pamene dziko la Malawi likudutsa m'mavuto osiyanasiyana? Dziko la Malawi ndi boma la Malawi ndi chinthu chachikulu kwambiri. Muli tizinthu ting'ono-ting'ono timene tikuzungulira, ting'ono-ting'ono timene tikuzungulira. Tina sitikuzungulira bwinobwino, tina tikuzungulira bwino, tina tikuzungulira kwambiri. Ndiye sitinganene kuti chimashini chonsechi chiyime chifukwa choti mawiro awa sakuzungulira, pamene kuli mawiro ena akuzungulira. Ngati MACRA ikupanga chinthu chimene chili mu mphamvu zimene zinapatsidwa, section 4 ya Communications Act imanena za duties, powers and functions of MACRA. Ngati zinthu zimene zili mmene momwemo zikuchitidwa, ndiye kuti bungwe la MACRA, ngakhale dziko lino likuyaka moto kolatani, koma ngati lamulo likutsatiridwa, musadandaule nayo MACRA. Muzidandaula ndi aineka ma sector ena ndi enawo kuti akupanga chani kuti akonze mbali zawo. Aliyense ali pa mpando wake, aliyense ali ndi gawo limene akuyang'anira. Kodi ife ngati a MACRA tikuyang'anira gawo lathuli bwinobwino? Zinthu zikuyenda? Makampani akupita patsogolo? Kodi kumeneku anthu akutetezedwa? Kodi kumeneku makampani akupanga profit? Kodi kumeneku ifeyo ngati a MACRA tikutha kupanga profit tikabweza kuboma? Ngati yankho lili e, asiyeni a MACRA aja apange. Ngati kuli kwina ndi kwina kumene zisakuyenda bwino motere motere, imeneyo si nkhani yoti MACRA ingayankhepo. Ngati kulibe fuel, ngati kulibe fertilizer, ngati kulibe mankhwala, ngati aziphunzitsa kulipiridwa pa nthawi yake, ngati kulibe madzi okumwa, imeneyo si nkhani yoti MACRA ingaikepo mlomo wake, chifukwa lamulo mu section 4 ya Communications Act simakamba zimenezo. Imakamba kuti MACRA muzipanga izi. Nde asiyeni a MACRA ayende mu njanje yawo imene ili mu Communications Act. Akaphotchola mu njanjemo, then you should fault them. Koma ngati akuyenda mu njanjemo ndipo train yawo ikuyenda bwinobwino, yeah, awombeleni m'manja, ayamikireni. Chifukwa china ndi chimenecho chakuti muchikhalidwe chathu kuyamikirana chimakhala chinthu chovuta kuti chibwere, koma kutsutsana, kutonzana ndi kuchepetsana. Ndiye nchifukwa chake mavuto oti sakukhudzani nyumba mwanu, koma mavuto ali kwa aneba anu, inunso musakazingire chifukwa kuti aneba anu agona ndi njala. Moyo sumayenda choncho. Nde ife tiloleni, mpaka nali pano titha kukwanitsa kugula zida zimene zitithandizire mu bajeti mwathu, zilimo, sizikuononga bajeti, sizikuononga profit, tili bwinobwino, tikupanga zinthu zimene zikutsazana ndi malamulo. Ngati yankho lili eya, asiyeni a MACRA apitirize zimenezonso. Lilipo dziko lina lake mwina m'mayiko amene atizungulira olo mu Africa muno limene lili ndi platform ngati imene? Maiko ambiri mu Africa muno amapanga zimenezezi. Ku South Africa amapanga, ku Zambia amapanga, ku Tanzania amapanga. So dera la digital sikuti munthu umangoyendamo kumangoti yavi yavi, kupanga zinthu zimene kupanga chanchani popanda ena ake kuona kuti kodi chikuchitika ndi chani, zikukhala bwanji. Sizimayenda choncho. Ife moti tikuchedwa, nchifukwa ndanena kuti tikuzika maziko, tikuyamba pa maziko. Anzathu ali ku roofing level. Achina Rwanda, achina Kenya ali ku roofing level, sitingalimbane nawo, koma ifeyo tidzafika. Tiye maziko athu abwinobwino mmene tikupangira pang'ono pang'ono, chifukwa kuti tikudziwa kuperewedwa kwathu, tikudziwa kufupikidwa kwathu, koma sitingangokhala kuti, "Ah, ndife osauka, ndife otere, tisapange izi." Ayi, ndikuti tikuononga generation imene kubwera kutsogoloko idzapeza digital Malawi wolakwika, ameneyo ajaso adzagwiritse ntchito molakwika, ndi tidzaonongeratu dziko. Pamapeto kayo, mwina pomaliza pa zonse, Malawi amene akutiwonera pakadali pano ali kuchitipa, ali kuti ena mwina ali Nsanje, ena mulilongwe, ena ku Blantyre, amene apindula? Amalawi apindula chifukwa chakuti tsopano bungwe la MACRA likhalano ndi upangiri woti litha kumathandizira kuti kodi tikamalowa mu zimenezi za digitals tiyende motani? Kodi nkhani zoyipa, nkhani za Facebook, za fake news, nkhani za misinformation zimaoneka bwanji, zimakhala motani? Ife zimene tiphunzire pa system imeneyi, tipitanso ku Ministry of Education, tikakhale nawo pansi kuti maphunziro aku primary muonjezeremo kuti ana aziphunzira zinthu zoterezi za digital. Tipitanso ku Ministry of Education kauza kuti maphunziro aku secondary taonjezerani izi. Kale muja tinali ndi civics. Civics inkatiphunzitsa kuti titholoka bwanji pansewu, chifukwa kuti magalimoto anali ochepa, amayamba kumene. Ukafika pa zebra crossing, uyang'ane uku, uyang'ane uku, uyang'anenso, kenako udutse msewu. Nthawi imeneyi cha civics inkapanga zimene zija chifukwa kuti nkhani za magalimoto zinali zikungoyamba kumene. Chimodzimodzi panopo zimene tikunenazi zakuti tipangenso civics ya za digital. Ana ali kumbuyo nawo saphunzitsidwe kuti kodi utha kumoloka bwanji zinthu za digital. Si ife ngati a MACRA sitingakafike kumene kuti kukapereka upangiri ku Ministry of Education, ku Malawi Institute of Education, ngati ifeyo tisakumvetsetsa kuti zinthuzo zikumayenda bwanji, zikumachokera kuti, zikupita kuti, ncholinga kuti, oh, tisinthe lamulo ili, oh, tisinthe regulation iyi, oh, tibwetse strategy iyi. Sitingapange zimenezo ngati tilibe kuthekera kwakuti tikutha kuona zinthu zijoti zikuyenda bwanji. Pachizungu akuti monitoring. Ndi nkhani ya monitoring ndi nkhani yoti ndiyofunikira kwambiri kwa ife ngati regulator, ncholinga chakuti ntchito imene tikugwira idzitsatira chilungamo cha zinthu mmene zikuyendera. Tisamangolota kuti, "Ah, no, tsekani, no, panganize, panganize," chifukwa zimenezo tiwonongadi maufulu anthu. Kwatifuna kuti tidziona kuti zikuyenda bwanji, ndikupita kwa azinzathu ta, "Okay, tateni tipange chonchi, tipange chonchi," cholinga consumer protection, section 151 ya Communications Act. Koma tikugwira ntchito malingana ndi ma duties and powers and functions a MACRA mmene inaperekedwera mu Communications Act. Kumapeto kwenikweni tsopano kwa zonse, ndondomeko imene ikubwera kuti angosaya miyezi 6 kuti tipite kuchisankho, si njira yosololera ndalama kuti zithandize mwina pa kampeni? Mmene mayendera, pachizungu amati public procurement, ndi zinthu zoti zimayenda pang'ono pang'ono pang'ono. Kuchokera panopo kafika September, mwina itokhaso kuti contract ife ndi makosa nawo sinasayinidwe o tasiyanaso kuti sitipitirira limodzi, chifukwa kumbukira ndinoti tili mkati mwa ndime, sitinafike pamapeto poti contract yaperekedwa, tasayinirana. Nde kuti uko tisolole ndalama kuti zipite kwina zikatere, mpata umenewo apapa palibepo. Ndiponso mmene zimayendera za public procurement, kuti ifeyo tifike poti tukasolola ndalama, nditi kanangopita kuseli kwa nyumba, osabweranso kumbalambanda kumaita kuonetsera kuti, ah, afuna kusolola ndi awa ndi awa. Mwina izi zikukhala zowadabwitsa amayi kuti, ah, kodi public procurement imakhala chonchi? Chifukwa chakuti bwina ndikoyamba kuti anthu ambiri akuonetsapo chidwi pamene zikuyendera, mmene kampani imodzi ya boma ikugulira zinthu zake. Koma makampani ena onsewa amapanganso chimodzimodzi, amalembanso m'manyuzi, amapanga izi. Komano panopo chosangalatsa nchakuti tapeza bwalo ngati loti ifenso tili ndi mwayi ngati a MACRA kuti tifotokozerere. Palibe chifukwa choti tithawe, palibe chifukwa choti tibisale, palibe chifukwa choti tioneke ngati kuti sitikufuna kuti timvere zimene anthu akunena. Nchifukwa tikubwera poyera unena kuti, ah, zimene munenazo kuti ndizoona, tatsatani ndondomeko yake, mubwere tikhale pansi. Zimene mukunenazo ndizoona, tiye tipange chonchi. Ifenso ngati a MACRA tikutsata lamulo, malamulo athu ti awa, awa, awa. Ngati pali pamene mukuona kuti taperewera, munene kuti MACRA yaperewera pa lamulo ili apa, pamenepo ndeno tiye tiyime. Koma zoti tingangoti basi chifukwa kuti anthu ambiri akulemba izi, akulankhula izi, akulankhula izi, ndekuti sitifika kutsogolo kwa ndimeyi. Tidzingoyima palipo, chifukwa tsiku lina lililonse munthu wina wake alemba chinthu, tsiku lina lililonse munthu wina wake alemba chinthu. Tsono ife ngati abungwe la MACRA tili ndi plan, tili ndi strategy, tili ndi budget, board yathu inapanga approve, ST, Secretary to Treasury, mwini wake wa kampani anapanga approve kuti wonongani ndalama izi, pangani ndalama izi, mudzandipatse ndalama izi. Ndi ma approvals amenewo, pogwiritsanso ntchito malamulo ena, ngati tikupanga zinthu zimene zili pakati apapo, ndikuti sitinalakwitse china chilichonse. MACRA Director General Daud Suleiman, we wish we had more time on this subject because yakodola ndithu chidwi cha Malawi ambiri, koma ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cholola kubwera mpulogalamu imeneyi ya Times Exclusive ndithu. Umotu ndimene achezera ndi mkulu wa MACRA ameneyi ndi Daud Suleiman, kufotokoza mafunso ena amene munali nawo.